Anthu ambiri timadziwa bwino lomwe kuti matenda a HIV/AIDS alibe mankhwala oti nkuwachiritsa. Ngakhale pali PrEP, mankhwala odzitetezera, komanso ma ARV, mankhwala otalikitsira moyo. Anthu ambiri timaperekera zinthu zosiyanasiyana pa zifukwa zili chonchi. Mankhwala alipo koma amabisa pena pake, makampani akuopa kuti aluza ndalama zambiri. Inenso pena ndine mmodzi mwa iwo. Koma mwina titamvetsetsa pang'ono zomwe kachirombo ka HIV kamachita kakalowa m'thupi mwathu, tikhoza kuzindikira chifukwa chani palibe mankhwala ochiritsa kufikira lero. 1. Kachirombo ka HIV kamabisala komanso ndikochenjera kwambiri. Nene bwinobwino kuti kachinyengo. Pamene matenda ambiri amakonda kuyendayenda m'magazi, kamapita ndikukabisala magazi oyera aja tinanena kuti ndi asilikali a m'thupi mwathu aja. Ndikuwanamizaso pamwamba pake kuti inu ndife abale anu, ife ndife amodzi. Ndingati ku Malawi kuno kubwere amaliwongo kuchokera ku Russia kuzatipanga konvinsi kapena kuti kutikhulupiritsa ifeyo Amalawi kuti iwo aja anachokera ku Malawi kuno mpaka na ku nyumba ya malamulo zidutse ndithu kuti iwowa ali ngati ife tomwe, ndipo ayambe kukhala ndi maudindo mu nthambi ya boma ija ya chitetezo. Nde basi posakhalisa commander in chief wathu akhale wa ku Russia, area 30 konse mabarracks mudzaze ndi azungu wa ku Russia. Ndi zomwe HIV imachita ikabwera m'thupi mwathu. Imabisala magazi oyera achitetezo amene timatchula kuti ma CD4 cells. Nde ikalowa ma CD4 cells muja isinthe malamulo amene muja. Ma CD4 cells aja momoti ayambe kumachulukana okaoka, iwo aja azibala kapena kuti kupanga photocopy tizilombo tambiri ta HIV. Ndingati inu mulowe m'mimba mwa njovu, ndiye inuyo mulowerere ndithu mu system ya njovu ija. Njovu ija mpaka na izibala anthu kusiya kubala njovu. Pa chizungu timati it integrates into your DNA. DNA ndingati constitution, malamulo a m'thupi mwathu ndithu. Amandondoloza kuti izi ziziyenda chonchi, zizikhala apa. Kachirombo ka HIV kamalowa no mu constitution, mu malamulo a m'thupi mwathumo. Nako ndikusanduka ngati mbali ya malamulo a m'thupi mwathu. Motambiri tikabwera m'thupi mwathu timasiya DNA, timasiya malamulo ake. Koma sitimafika pamene boyayi pochita kuzipangisa kuti nawonso akhale mbali ya malamulo athu. China ndicho kuti ngakhale mankhwala ama ARV amapangitsa kuti tizilombo tambiri tomwe tili m'magazi tithe, mpaka na chipatala kumanena kuti yayitu viral load yanu yatsika kwambiri, kachirombo kali undetectable kuti sikakuonekeraso m'magazi. Pali tizilombo tina tomwe timakhala kubisala, matha kubisala mu anabere, mu ubongo, mu bone marrow, mafupa komanso m'matumbo. Ndiye munthu ukasiya kutenga mankhwala ama ARV, tizilombo tija timati khanga tikunja kwaera, tiye tidzuke. Matenda aja nkuyamba kuonekanso m'magazi. Pajandanena kuti kachirombo kameneka ndi kachinyengo ndikochenjera kwambiri. Chinthu china chomwe kachirombo kameneka kamachita ndikuzisintha. Chitsanzo pano kazooneka ngati kozungulira, kukamada madzulo kaoneka ngati kamakona ka square. It's a moving target. Golo limangosintha 2 minutes change golo. Nde thupi lathu limavuta kuzitolera bwinobwino kodi ife ndeti kuimbana ndi ndani. Nde ena nkumadabwa kuti iyayi komatu ife tinamva kuti anthu ena mbuyomu achirako ndithu matenda awa masana kwane 10 omwe ntendayi inachoka adi m'thupi mwawo. Anthu amene ndawerengapo anali ndi HIV komanso anali ndi kansa ya m'magazi. Nde paja magazi amapangidwa kuchokera mu bone marrow, mafuta am'mafupa mwathu. Anthu amenewa anapangidwa transplant kapena kuti anayikira bone marrow wanyowani ochokera kwa anthu ena. Koma anthu ena wasanali anthu amba iyayi. HIV ikamalowa m'thupi mwathu imalowa pa zitseko zake. Aliyense ali ndi zitseko zimene zindithu zomwe HIV imalowera. Koma pali anthu ena anabadwa ndi kupuwala kumeneko kuti zitseko zawo ndi zazing'ono-zing'ono. HIV uja satha kulowa. Ndiye chifukwa chokuti anthu amenewa agayiridwa bone marrow yomwe ikupanga magazi omwe sangatenge HIV. HIV ya m'thupi mwawo ija imadzafika pena kutheratu, ndikutsala ndi magazi opangidwa mwatsopano opanda matenda. Funanso ndikambeza kagulu ka anthu kena kwe thupi lawo mwaloka limatha kupanga control kapena kuti kutsitsa mphamvu ya kachirombo ka HIV osafunikira mankhwala. Amatha kupanga zimenezi kwa zaka, koma pena thupi lija limadzagonja kupezeka kuti akufunikabe mankhwala. Anthu aja kuti anapezeka ndi kachirombo ka HIV koma nthawi zonse viral load yawo kapena kuti tizilombo tawo timakhala tochepa kwambiri m'magazi mwawo.
ndipo amatha kukhalabe nthawi opanda omwe mankhwala. Pa chizungu timati ma elite controllers. Khulupiriro kuti mwaphunzirako zinthu ziwiri zitatu za kachirombo ka HIV tsiku la lero. Tiyeni tigayiraneni kuti tiphunzire limodzi. Kumbukirani kudziwa ndi mphamvu. Tiyeni tikayezetse. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.